بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, сивак хьакхарх лаьцна, бабу сивак, дуьххьара дакъа хир ду вай тахана. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дозалла дуьйцур ду вай, иштта фитрат. Массо а пайхамарш лелийна долуш долу хӀума ю аьлла иза фитрат, кху хьадисехь дуьйцуш дерг. Иза хьахор ду вай. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بالسواك مع كل صلاة». Сан умматан хала хир дацахьара, ас омра дийр ма-дарра, сивак хьака аьлла хӀора умматан, ас хӀора адаманна, маца хӀора ламазехь сивак хьака эр ма-дарра ша боху. ТӀаккха иштта Хьузайфато боху: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من النوم يشوص فاه بالسواك», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза ша буьйсанна самаваьлча сивак хьокхура цо боху. Цундела иза ламаз деш йолу меттиг ю, цхьаъ, и чӀагӀдина меттиг ю, сивак хьакхар. ШолгӀаниг буьйсанна саг самаваьллачул тӀаьхьа ерг а ю. Иштта боху Ӏаишато: «كنا نعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم سواكه وطهوره». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оха пайхамарна кечйора, сивак кечйора оха цунна. Иштта ламаз эца хи а кечдора оха. «فيبعثه الله ما شاء أن يبعثه من الليل». АллахӀ Ӏазза ва Джалла самавоьйтура иза Дала шена лаалц. «فيتسوك», то есть набарх хьан самавоккхура иза. Цул тӀаьхьа сивак хьокхура пайхамар ша самаваьллехь. «ويتوضأ ويصلي». Цул тӀаьхьа ламаз оьций, ламаз дора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и сивак хьакхар иштта вижинчеран самаваьлча хьакхар суннат ду. ЧӀагӀдина суннат ша ду иза. Цхьа меттиг ю иза. Иштта боху пайхамар: «أكثرت عليكم في السواك». И сивак юьйцуш дукха дийцина ша шуна иза боху. И сивак цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хьехар гойту-кх ду, ша дукха дийцина шуна и сивак боху, дукха йийцина ша шуна иза. И йийцар дукха дина-кх ша шуна боху. Иштта Шурайхь ибн ХӀаниъо боху, ас элира Ӏаишате: «بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟» Пайхамар ша хӀусам чу ваьлча, мича хӀуманца дӀаволалора иза, дуьххьара хӀун дора цо ша чу ваьлча? Ӏаишато боху: «بالسواك», ша чу ма ваьллехь сивак хьокхура цо аьлла. Иза, хӀунда аьлча, арара, масалан, чу веанчул тӀаьхьа сивак хьаькхна, шен чохь болчу доьзална а, шен багара а вохьуш ца яйтархьама. Иштта Абу Муса ал-АшӀарис боху: «دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وطرف السواك على لسانه». Со пайхамар волчу чу велира, ша чу ваьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сивак цуьнан мотт тӀе йиллинера боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сивак ю иза. Ша мотт тӀе йиллинера боху цо иза. Иштта и сивак хьакхар кхин хӀун ду? И деккъа, и цхьа бат цӀанъяр а ма дац иза, истехь кхача, истехь дастуш дац цуьнан дозалла. Цуьнан дозалла кхин а мича хӀумангахь ду, Ӏаишата боху: «السواك مطهرة للفم». Баккъалла а сивак хьакхар иза хьан бага цӀанъяр а ду иза, «ومرضاة للرب», АллахӀ реза вар ду иза боху. Иза сивак хьокхучу хенахь АллахӀ реза хуьлуш ву. ТӀаккха АллахӀ реза хуьлучу хӀуманах ду иза. ХӀунда аьлча иза суннат ду, ткъа суннат лелош долчу хӀуманна АллахӀ реза хуьлу, суннатна вай лелочу хенахь. ТӀаккха хӀинца фитратах долуш долу хӀуманаш дуьйцур ду. Фитрат иза хӀун ду аьлла Ӏелимнаха, иза дика гӀиллакх ду, иза цӀена хӀума ду, иза Дала истехь адам хьакхоьллина долу. ХӀокху хьадисехь дуьйцуш дерг. Цхьаболчара иза пайхамарша лелийна долу суннат ду иза аьлла. Пайхамар боху: «الفطرة خمس», фитрат юкъадо пхи хӀума, «أو خمس من الفطرة», я фитратах пхи хӀума ду. Дуьххьарниг الختان, иза бер суннат дар, والاستحداد, иза, масалан, бехке меттера мас дӀаяккхал, وتقليم الأظفار, мӀараш яцъяр, ونتف الإبط, тӀема кӀелара мас дӀаяккхар, оза а еш, натф бохург хӀун ду, тухуш йоккхуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза ницкъ кхачахь, вуьшта махь хала долуш и хӀума ницкъ ца кхочуша, масалан, машинкица вуьшта дӀаяьккхича, суннат кхочуш динарг хуьлуш ву. وقص الشارب, иштта мекх дацдар а. Иштта Ӏаишата боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عشر من الفطرة», фитратах ду 10 хӀума элира кхузахь. «قص الشارب», мекх дацдар а ду, цхьадолчу меттехь и мекх дӀадаккхар аьлла а дена, цхьадолчу меттехь мекх дацдар аьлла а дена. وإعفاء اللحية. Иштта цу фитратах ду маж охьахецар. Цундела адам маж дӀайохуш долу адам а иза лартӀехь хӀума дац иза. ХӀунда аьлча фитратан дуьхьал долуш хӀума ду иза, маж дӀаяккхар бохуш долу хӀума дара иза. واستنثاق الماء، واستنشاق الماء. Иштта мара хи кхарзар а. وقص الأظفار, мӀараш яцар а. وغسل البراجم, пӀелг юкъара масала, цара юкъара меттигаш хуьлу-кх, я хуттаргаш хуьлу, я юкъара меттигаш хуьлийла иза, я кога юкъараш хуьлийла иша, и пӀелг юкъара меттигаш цӀанъяр а. Иза фитратах ду. ونتف الإبط. Вукху хьадисехь ма-хиллара, кхузахь тӀечӀагӀдеш дина, иза юха а тӀема кӀелара мас дӀаяккхар а, وحلق العانة, бехке меттера мас дӀаяккхар а, وانتقاص الماء. ТӀаккха иштта бехке метте хи доттар а, то есть цӀано ечу хенахь хи царна яр а. Иштта Ибн Ӏумарера деана, цо аьлла: «أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى», аьлла. То есть мекхаш дӀадаха, маж охьахеца аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела маж охьахецар иза бусулба стагана тӀехь важиб ду иза. ТӀаккха барам дӀаяккха мегаш йолу барам ма иза куьйга хьалаьцча сов яьлларг ю. Кхузахь сацор ду, والحمد لله رب العالمين.